lalu jalan apa? Jotran lam sogo, jotacin jaranis naik tongai takuk teh bukuk tongno. Engke jeung tini faisok paika obong ka unukuti bai khobjak sabdi bison gangke kumargat yang ono rong nukna serai cikon je tabuk porna jorawa borok tabuk maporia masa yang itu porong nukungo bini bukha osung sana yakar sama bagai tabuk borok belai nusu yang itu ngo jeung knawoi jeung tini yang mairung rok tubi risum rok tubi jeung borong na badari paika o jaga tini monai songo engke yang serai cikon sanukna borok si tabuk nok nukung calong na bagai borok si tabuk hajira rok tangai tongai siwo calanya bagai engke yang beri bunuk natai koroksa beri jeung man kali ya nogo bo tabuk berena sungjak nik nawo engke je yang tabuk sini baina jeung bisa kok nawo no bai je sagare jeni ni loge song bukuru sak hamyangai thi thangmani ane loge som thui thangmani 3 bosor agiga hanyang mane je hamyama snamoi namaya thui mane asar thui mane 6 mas solila tabo 6 mas kai tong tabo bai 6 mas kai tong kha bsa chugia ba hai habano khagai jagai tong ple ane loge bsarok bo habam thang bsarok chugia dalong nidre kwair togem masa phaye kwai hamya saya na phagai ara haba chacha sanai no khagai anbo no khai machuba ge ane trai phangchini ane asai Germany ane asai rembo krei ayubo krei ababo krei ane takhu phugbo krei ngedeng saisong no tong ang saisong no tong nget nini je charai rok no chung mekiteng phalmanung mani abokhe tamni bagai mekiteng ro phalima tong na borok janani kreine bagai phagai matonggo asuk charai yo borok tabu lekha porne jara rogo borok tabu hajira ro thangma tong ta na thangbe matong ple hajira janani kreine bagai sari jakhai trikre aidri jakhai sari kre nge tabuk bai nini nukhungo tabuk je nini richum rok kutung rok tu tong kre nge norok hanyang haiken mathulayo haiken na matong ayu nge bai je nung tabuk chung nai tong nai lukorok na nung kunu kokro ro ka chanam chung chuba de mangne hi chuba nge tabuk o chrai rong no bai o chrai rong no tabuk borok ki pori do tong na ke borok poria masapan poria rang sikre bruni rang rege porir janai bu jana sikre jana tong khache rang rege porir nani aparani mung betel para nini mung subai robirum tirpura nini logi ni mung opendra tirpura nge tabuk bai je chung phainu khake nini nu khongo to belai ne sugya nok bu kising misik go chrai rong no chung phaimani ekdom nini tam nai khasiya ko huni mano borok se tabuk hajira ro thangi tongo ke nung buskang salogole nini o chrai rong nung porren bagai kunu nini bu khawa o korok tu tong porer nam chu phle porer nane rang krine bagai porer maya na matongo hai kam khairege jare matongo chugyane bagai nge bai tabuk chungno chini khoroksa chin tripura nino chini tripura sano khoroksa champonagar area nino chini khoroksa kubun hasteo chakiri khai tongo bo narono chuba hormani tini ori chumrok mairung rok nung bahayung jaka borong khakchang sokaple ani khakchang kha ang bune belai hambaine kokna ma saka khakchang mane bakai ba na chuba chukhai mane bakai ang basaya ba chugya ba ani ishor takman se chugjaya 자자야 아나 이셔 바나이 만세 제 자야 바이 망셔 호고 주기야 바이 망셔 호고 가 앙보 각장 카플레 부스바 마네 바케 각장 마네 kokna ma sakaple hambaini kokna nge yang norok nukno abo tabuk yang ang phaikre manai anin mungdaman dani mung sakla ganti tripura omon ganti tripura nge yang nin manake nin mung Gitarani Tripura. Nini ke? Ojiram Tripura. Nini ke? Shipkiram Tripura. Engke tai khoroksa nini manai mungke tamsa.
Kobita. Kobita Tripura. Ge khnaiman khana borong ni mung yang nasing na di borong ni tabuk yang serai khortani juta rok rai yang bebang nu borong ni tabuk tu yang ni tongkha ge chungom hakeno je mansak chung tini yang chung rofakya ge chungno mia chung sarik ni train bai phaimani chini khoroksa chin daran chungno drok khaika bini mung anglasa sawano ge borok chungno belaino chungno hamjagai chungno drop khaiman pore chungno chanani arrange khaika nungnan arrange khaika ang odarana hambai maruo tam hinge bini chai tongma bai chung tini o jago chung o kamiu phaisok paike betlehim parawo ge chung bini nok rok kisa chung phuno gorwana phari ang mamplition koinai ge ang tabuk yang phari mamplition ang koinai yang khabo ge bini borong ni je thujangnai o jago kun bisna rok kori nasiknai ri ko tabu borong masing kesangma jorao borok hagen thuima tongo belaino khairo gochin ti prasangai angbo khoroksa koktumar thunai ngai yang nasingna di borong ni sajangnai rogo mairong rogo chung tini man phaya borong nu khungwa belaino kori borok kuai thumusi borok je kuai phaloi je manmani borok chala phadi sarok chalai hini chung sama bai chung belaino khai yokha ikna sinai di abu kuai borok osrai chikon roksi asuk tabu kuai thumoi hajira thangai porna jorawa chana jorawa borok se tabu khasi siya ko huni mano nini romdi tabu kebo tongo o jaga chrai 5-6 bosor ingya kaba baksa tongo 9-10 bosor borok se tabu hajira thangai chai ma tongo ke chini tipra saroni talika thinanga chung borok sogone chung tabu gu wan sogui meya o parawo fainani ke lama bo belaine korei belaine kothin lama bo jungjal oroni khoroksa kebo hamya rokin thanga ke nini ayang sak hamnogot langna ngabo belaino jungjal nimano okamiwo hangkang obon koine jechini takhuk tiprasa tongnai rokno norok borong ni nukhungo je chungman norok borong ni kisa chuba jadi chung chuba chung thangma hakena chung norok chuba di ni takhuk songno hangkangke ang obon koine chini lasa chung chini takhuk dara chungno khoroksa mia chuba hornai chini dara bono bo ang belaino paifle hambai mar utam ni ke bini chai tongma belaino kaham bini hamjangma belaino kaham bo phadi mamplition ang koine yang khabo ke bini borong ni je thujangnai o jaga kun bisna rok kori nasiknai ri ko tabu borong masing kesangma jorao borok hagen thuima tongo belaino khairo gochin ti prasangai angbo khoroksa koktumar thunai ngai yang nasiknai ri borong ni sajangnai rok bo mairong rok chung tini man phaya borong nu khungwa belaino kori borok kuai thumusi borok je kuai phaloi je manmani borok chala phadi sarok chalai hini chung sama bai chung belaino khai yokha ikna sinai ri abu kuai borok osrai chikon roksi asuk tabu kuai thumoi hajira thangai porna jorawa chana jorawa borok se tabu khasi siya ko huni mano nini romdi tabu kebo tongo o jaga chrai 5-6 bosor ingya kaba baksa tongo 9-10 bosor borok se tabu hajira thangai chai ma tongo ke chini tipra saroni talika thinanga chung borok sogone chung tabu gu wan sogui meya o parawo fainani ke lama bo belaine korei belaino kothin lama bo jungjal oroni khoroksa kebo hamya rokin thangke nini ayang sak hamnogot langna ngabo belaino jungjal nimano okamiwo hangkang obon koine jechini takhuk tiprasa tongnai rokno norok borong ni nukhungo je chungman norok borong ni kisa chuba jadi chung chuba chung thangma hakena chung norok chuba di ni takhuk songno hangkangke ang obon koine chini lasa chung chini takhuk dara chungno khoroksa mia chuba hornai chini dara belaino chugya rokno bo chubai tongo tabuk sukjra toi ang je kokma thum tano je jagan thang a jagan bo chin dara chungno mungsa je sapano chungno chuba horo ongke ang dara na belane hamai maru ongke ang te kisa mangplitition ang yang koinai obong khangke nadi tui oro tui narbi tono borok belane tui bo hamya moila aske jungjal obot unya hampano tui oronti sanani hampano prai 700 feet ni upor usuk ngai mano o tolawo a jaganin borok tui himi khoklai ti salayo je chini bai songo chara chikon song nge chung yang bai bete kise kok thalai nen phari bai je norok o jagawo tabuk je nukhung khamani koi bosor ong khana 10-15 bosor ka 10-15 bosor nge tabuk jini charai rong ni kuno document rok to dong kagos rok document bai bet korei kun phan korei kun phan banani kagos korei ko korei adarlai bananjak bai bet ro tamarok phle maya ko banai maya ge norok o jaga tui rok bahai rok khoklai ke tui salongani hosa ge manai phle tui korei nunane horob sa ge tos bai ma khogo tos bai khuya ka tui shi korei tei manlaya
Masing kesang ma jora rogo bahai ke thui dong kha o jaga je mo chuki wani simi tangjago ba wani simi je thuyasne tangai klang thangmani se sukjaya tajaya maibo salok phaja se sagai matongo goreini bagai जेरावबो जुगिया मां जे जुगिया थैबायनो हाबानो खागै जारगै सालक फाइचारक सालकनि माइरं सिजा मासुंगो मासुंया गायगै जालायै दं जाफ्ले सालक वाइसारक से मासौ सालक वाइसारक जे मास जागो मासुंगो के बाय आसुक नरक ओ मासिंगो ताबो तो बेलायनि गोसांगो यांगो तिनि तिप्रावो के आसुक गोसांमा जरावो बा बाहाय के ओ wani o chat wani je tabuk chuki ni mano obo o jaga simi bahai ke norok thula kya kuno narok ni rejai rok sukere kere chuki wani chuki bananye hai thuda ple kese kere ingkai suba chude mangjana hinye subone samani je khatong nairok je maya gnang ro doya gnang ro khaide khaine जोंबो kese kere ja chukse chukjaya नौकिची कसा खाइए दंगलाई जाफ्ले थुलाई जाफ्ले कष्ट खाइगे हाय के खाना मांखना सिनि बायनि खोक्तै बरंनि नुखुंगो ताबो बेलायनो चौगिया तामनि के ताबुक थुजांना से करै बिसना से करै बरंनि रजाय चुमद्र फान से करै ताबुक मासिं गजांमा जराव बरंनि yang नुखना जे कुन ड्रप करै बरंनि कुनु को करै बर अमहाकेन मातंगो गजांमा जराव बहाकेन मातंगो के बर चानानि बागै बो बेलायनो जोंजाल तामनि के बर सालावाय सरक से मासौ कुन मते रक आबो बो राब उको रक थुमै कुवाय रक थुम गसे फाले रक मांग गसे बर चाइ मातंग नि सागा जिनि बायang नरक खनाय मांखना उनके आं खरचा कक तुम थुमनाय आं बेलायनो तिनि अ कामिउ फाय आं आनि मकलि मुक्ति कलाय मुं सामां खताम निके आसक चिनिति प्रा सरक अमहाय हासक जागाव तंनि तंखो ताबुकबु ताम नाय चुगिया चाया बेबांग दुइ दुलि चिनिति प्रा सरक ताबुकबु अमहाय जोंजाल कलाय तंखो उनके आं अबन कयनाय जे नुगुइ तंनाय रक जे सिनाय रक जे चुबाना मुसुंनाय रक नरक चुबादि नरक जिसुक मानसा chini baino norok subadi tamni ke chung o jaga norongni khokcha re mabaino borongni nukungo kisa helengano borongni nukungo kisa samung rok chanani ko septi ngano ke chung to taitam sanai chung je jaga thangbu chung chini kunu chungbu omakena chung thango tamni ke chung phaisa chau phaisa chaya chung omakena chini gobang malu korang chung chubai tongo omhai jorawo chung kok ma thumero omhai jorawo chini tam nai tabuk belaino krashi sungi tongo chini tripura hastewo narok thanai salkisa sikang nukhana chini je tabuk india haste ba chini bangladesh hasteni je mangfli rok belaino tungflajak tabuk tripura hastewo karfu jar jagai tongo hingke ang tripura hasteni lukurang omon konai je chini tripura sa chod loko tongnai rong no narok tini obaini tali khano nugui tong hangke ostare rong tali khano nugui tong hangke narok borong no chubadi narok no chung chubadi mani karon obono narok je chubana mu chungnai rok chuba khangke narok ni je chini tripura sa nai yakba che chini tabuk munai tongnai rok borok thinangni jorawo borok jaba mungsangoi mano borok ni tali khatam hingke borok tabuk narok ni chuba chungnangi tongo narok ni hamari nangi tongo norok subai angke borok ni thinango taibu monak sawo kalainai borok ni taibu jungjalo kalainai borok tabuk borok pajona na bai je charai pajona hingke tabuk borok o jaga tongo sojona borok tabuk nukhungo tongo borok chanani belaino jungjalangi tongkha hingke chung naigena buskangni salo chung busuk jratui chung chini baino chung taiso subai da mano chung asuk tini chung phaika khumulungni simi chung phaimani o jagawo belaino hachal obo yang kumar gad bai hindi obo belaino 25-30 kilometer ng mano o kami chung am hai bisingot ni chung phaisok paika hingke an loge tongo bishal sujartui nai hambai hingke yang narong nukhna je charai chukon obono chung je ruchum rok lang thangmani hingke chung tai khoroksa burina man phailia botabuk hajira thangjak robar thumna hini khnawo chung robar butui thumna thangjak ni khnawo hingke je chungna miya drop khainai hiko yang chindarano bini sinung morok chung kisnalai nayano darani sinung kisarga chungna do arjun deborma acha hingke bo chungna belaino miya drop khai chungna chamung re arrange khai ang darana belaino hamai maro tam hingke nung tini tongoi se chung o kamio sokpayo nung kari ke chung tini o kamio chini tripura sarok asuk jungjalo tongni chung saibo mangla kamo nini chai tongma bai nini hamjangma bai chung tini o jaga sokpai khe hangke ang tripura hasten lukrang obon kone narok je chubana mu chungnai rok chung number ri ne a jaga narok thangai chubai mano ni yakaba gp number ri wana chung a jaga thang narok chubai mano asu ten hambai pari ano bro phone kaika chuba bongno chuba churu ni bagai
bongno cuban mong rinan bagai kai balai kene hambai omai kino chin Tripura sa kabang ma kuna wo tongo chugya lekha pora krei dokumen krei রেশন করই ওমাই বিসিং তো অনরংনি বিসিং তিনো সারা ত্রিপুরাও কোনা হাবই নুকজাক থং চিন ত্রিপুরা সানে জিংজাল বড় তামো থং যে হাই লেভেলও তংনাই মিনিস্টার এমএলএ বকবসি থং নং বিসিং তিনো তাবুক বরক যে ওমাই বংনি কন্ডিশন কেবইসিয়া তাবুক নরংনি বিসিং তি সিনানিং থং তাই ও ভিডিও ন যে নুগুই তংনাই নরক যে মানসক শেয়ার খাইদে थांना